Noqa sutiy Jacqueline Flores Sipe, noqa tiyakuni La Paz llaqtapi. Jaqay Caranavi ayllupi kashan poqon laranja, latano, papaya, chanta ashkha cacao poqon. Chaymanta noqa jamuni kay Cochabamba llaqtapi, noqa jamuni kay Unibol hatun yachay wasiman. Chanta noqa lechugamanta parlasaj. Ñawpajpeqa kay jallp'ata wakichiyku, chaymanta mujuta utumanpaj bandejaman kay bandejaman churayku. Chaymanta phutumojtenqa kay jallp'a wakichisqaykuna mallkiyku chaymanta wiñay. Chanta kay tratamiento 4, kay tratamiento 4 ashkha wanuta churakuni. Chanta 7 posaj laqhes tiyan. Chanta kay tratamiento 3 churakuni 100 gramosta wanuta churani. Chanta tiyan 5 6 laqhes. Kay tratamiento 1 mana wanuta churakun. Chanta 2 laqhesitos tiyan. Pachi.